Михаил Лебедев. «Кӧрт айка» поэма-мойд. Коркӧ важӧн Коми муын лыдтӧм-помтӧм вӧлі вӧрыс. Сійӧс некод на эз керав, эз на водз садь сыкӧд черыс. Эжва юыс вӧлі джуджыд, ваыс ямӧмсӧ эз тӧдлы, гожся кадын коми мортлы уна чери сэтысь шедлі. Лӧсьыд вӧлі пыжа туйӧд мунны ылӧ, мунны матӧ, сьылігтырйи вӧлі йӧзыс Эжва кузя кывтӧ-катӧ. Ми кӧть шога пырысь олам, кужам шогсӧ гажӧ пӧртны, тадзи шулісны. Но регыд лои войтырыслы бӧрдны. Кыськӧ воис Коми муӧ ош кодь ёг да мисьтӧм тӧдысь. Паськыд тошка, югыд синма, гашкӧ, саридз сайысь петысь. Локтіс сійӧ тувсов лунӧ, шыа, пурта, лэчыд чера. Сьӧрас кокньыдика вайис вӧрысь кыйӧм ыджыд йӧра. Вадор керӧс вылӧ пуксис, ульнас сёйис йӧра джынсӧ. Кыз кодь пожӧм кинас чегис, видліс сёйӧм бӧрас вынсӧ. Льӧмпу пӧвстын колипкайяс сьывны мӧдӧдчисны нора. Тӧдысь кабыръяссӧ лэптіс, сэсся равӧстіс зэв гора. Меным, кӧртысь дорӧм тунлы, ловъя мортысь оз ков повны. Ме кӧрт айка, тані кута джуджыд керӧс вылын овны. Чери кыйысь матын вӧлі, сылӧн юрсиясыс сувтіс, весиг гынас дугдіс ворсны Эжва юыс керӧс увті. Сэні овмӧдчис кӧрт айка, мыйкӧ мусьыс зіля корсьӧ, мыйкӧ перйӧ, мыйкӧ сотӧ, сьӧкыд мӧлӧтъясӧн дорччӧ. Мырсис, камгис, би кинь кисьтіс, уна пӧсьсӧ ассьыс лэдзис, кӧрт да уклад сылӧн артмис, кӧртысь гез да майӧг вӧчис. Вай жӧ, шуӧ, муса майӧг, сир моз чувгысь Эжва сайӧ, майӧг бӧрся, гезйӧй, кысьы, тэныд кутӧд лоӧ тайӧ. Вуджис майӧг мӧдлапӧлӧ, китӧг-коктӧг збоя варччис, Эжва вомӧн гезйыс водіс, помнас майӧг гӧгӧр гартчис. Муӧ пырис лэчыд майӧг, гезсӧ зэлӧдіс да кутӧ. Кывтысь-катысь сэтчӧ локтас, гезъяс зургысяс да тутӧ. Пикӧ воис пыжа войтыр, туйыс абу водзӧ мунны, оз позь вадор вылӧ кайны, пыжнас ваӧ оз позь сунны. Быдӧн видзӧдӧ да шензьӧ, оз куж нинӧм гӧгӧрвоны. Кыдз пӧ тайӧ путшкӧм кӧртыс Эжва вомӧн вермис лоны? Петіс нӧрыс вылӧ тӧдысь, синмыс кӧинлӧн кодь югыд. Менам со пӧ кутшӧм баныд, регыд аддзан, кутшӧм гугыд. Коми мусӧ, коми йӧзсӧ чорыд кабырӧ ме босьта, ме кӧ скӧрма, Эжва юсӧ дзик пыр пыдӧсӧдзыс косьта. Кодлы колӧ водзӧ мунны, тулан куӧн меным сетӧй. Зіля, зіля, энӧ узьӧй, татчӧ керӧс улас лӧдӧй. Ланьтіс гӧлӧс мисьтӧм тунлӧн, пыжа войтыр ставныс шемӧс. Кытысь уси татшӧм гундыр, мый нӧ тайӧ, вӧтӧ, вемӧс? Бара равӧстіс кӧрт айка. Мый ті, унмовсинныд сэні? Менӧ онӧ кӧ ті кывзӧй, кута лёкавны ме ӧні. Аддзӧ йӧзыс: кыв кӧ шуан, виас туныс сэтшӧм мыжысь. Ӧдйӧ чукӧртісны ставӧн ӧти куӧн ӧти пыжысь. Тунлы нимкодь сэки лои, вайӧмторсӧ сійӧ ӧктіс, сэсся кӧртысь путшкӧм гезлы вӧйны пыдӧсӧдзыс тшӧктіс. Ӧні, серӧктіс кӧрт айка, водзӧ мунӧ коми пиян, бурӧн кывзінныд кӧ менӧ, Туйыд восьса лои тіян. Сир моз ӧддзӧдчисны пыжъяс, зіля идрасисны сэтысь. Сьӧлӧм пыжаяслӧн тёпкӧ: кыдз пӧ письтан татысь мӧдысь? Эжва дорын гажа нӧрыс муса лои мисьтӧм тунлы. Сэтчӧ керка сійӧ тшупис, ылӧ некытчӧ эз мунлы. Чорыд гӧрдӧн лунтыр грымгӧ, вадор пӧлӧн ветлӧ, шӧйтӧ, ворсігтырйи мукӧд мортсӧ увлань юрӧн ваыс вӧйтӧ. Эжва дорса коми йӧзлӧн олӧм вывті лои дзескыд. Татшӧм нартитӧмсӧ нуны сьылі вылад абу чӧскыд. Кыдзкӧ ӧтчыд коньӧр войтыр гусьӧн чукӧртчис сьӧд вӧрын. Коді тошка, петіс водзӧ, коді тоштӧм, сувтіс бӧрын. Дыр кодь сёрнитісны найӧ, кыдзи тунсьыс эськӧ мынны, кытысь корсьны долыд лунсӧ, кутшӧм ногӧн сэтчӧ инны. Сэсся горӧдісны ставӧн: «Тунӧс некодлы эз на венлы, вай жӧ юрбитамӧй, вокъяс, енэж вывса Войпель воклы». Пансис Енлы ыджыд кевмӧм, уна синва киссьӧ-усьӧ. Войпель ланьтӧма, оз шыась, кӧть и коми енмӧн шусьӧ. Важ моз шаркъялӧ Кӧрт Айка, паныд сюрысьяссӧ нырӧ, кодӧс кералӧ шыпуртӧн, кодӧс сюйӧ джуджыд йирӧ. Йӧзыс шуӧ: «Миян мусӧ Войпель сетіс тайӧ понлы!» Сӧмын мукӧд пӧлӧс мӧвпъяс пырис юрас кык том зонлы. Ӧти вӧлі Изъюр нима, мӧдлӧн нимыс вӧлі Эбӧс. Кыкнан зонмыс збой да повтӧм, абу кӧдзыд вира кебӧс. Кевмӧм вылӧс кӧрапырысь кинас шеныштісны найӧ. «Войпель миянлы оз отсав, позьӧ тӧдны вӧлі тайӧ. Ми кӧ асьным огӧ пондӧй мисьтӧм тунлы корсьны помсӧ, Войпель тшӧктӧм кузя сійӧ оз на тупкы паськыд вомсӧ. Некор кӧинӧс он вермы вӧчны мортлы муса вокӧн. Лёклы мелі кыв оз мӧрччы, лёксӧ бырӧдӧны лёкӧн. Мунам сы вылӧ ми кыкӧн, коми вӧралысьлӧн пиян, вынным этшаджык кӧ лоас, мудерлунным эм на миян». Черъяс войтырыслӧн лэчыд, полӧм абу, вирныс пуа. Эжва дорӧ гуся туйӧд тэрыб кокньыс найӧс нуӧ. Вадор керӧс бердса вӧрыс вӧлі вывті кузь да тшӧкыд. Тунӧс мудеритны найӧ сэтчӧ дзебсясисны регыд. Вит лун помся Изъюр, Эбӧс сэні кыйӧдчисны кыкӧн. Квайтӧд луннас гажа нӧрыс ставнас тыри ыджыд зыкӧн. Бара ышмӧма Кӧрт Айка, юӧ, бруньгӧ кодас урсӧ, бара чеччалӧ да сьылӧ, бара дурмӧдӧма юрсӧ. Сизим ведра тӧрмӧн пельсӧ сійӧ кокньыдика ректіс. Асыв водзсянь луншӧр бӧрӧдз пельса гӧгӧр зіля йӧктіс. Сэсся коддзӧмысла усис, унмыс личкис сійӧс сэні. Ӧти зонмыс мӧдлы шуис: «Миян кадыс воис ӧні». Кӧть и шуштӧм вӧлі петны пуяс сайысь вӧртӧминӧ, ӧдйӧ матыстчисны найӧ пельса дорын узысь дінӧ. Вылӧ лэптысисны черъяс, пондіс кералӧмыс кывны. Яра горзӧны том войтыр: «Дугдан тані сэсся сьывны!» Кӧсйис чеччыштны Кӧрт Айка, ори сылӧн кыкнан кокыс, веськыд килӧн джынйыс абу, розя морӧсыслӧн бокыс. «Ог на сетчы! — киргӧ сійӧ. — Менӧ виысьясӧс ёра! Тэнсьыд кымӧр, пемыд кымӧр, чардби на вылӧ ме кора!» Юрсӧ чатӧртісны зонъяс. Енэж увті кымӧр лэбзьӧ, гымӧн локтӧ, чардби кисьтӧ, шонді жугыльмӧма, дзебсьӧ. Изъюр шуис: «Чардби вуджӧр мортӧс некор на эз сотлы». Эбӧс содтіс: «Вай жӧ тунӧй муас лӧсьыдджыка водлы!» Бара уджалӧны черъяс, ворсны-усьны чардби дугдіс, кымӧр быттьӧ эз и вӧвлы, вӧрыс-юыс, ставыс югдіс. Гора ружӧктіс Кӧрт айка: «Кула, помӧй воис меным, вермад нимкодясьны ӧні, тіян збойлун менӧ сёйис». Куньсис тунлӧн паськыд бугыль, морӧс пытшйысь лолыс петіс, эз кӧ вины эськӧ сійӧс, уна морт на сійӧ летіс.